Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni kwinyanga yenkanga. Umhle uYesu. Umhle uYesu. Wow. Waza wathembeka uYesu. Wasuka nathi kwinyanga yokuqala. Sikwinyanga ye-11 namhlanje. You are wonderful, Jesus. Masiye simbulele ngakumbi. Siye kwindumiso ye-107. Psalm 107. Ithi umbulelo kuThixo ngenxa yokumhlangula kwakhe umntu ngendlela engumangaliso. uYesu sihlangula ngendlela nje umangaliso. Asazi nokuthi njena siphila njani. Siphila ngomsa wakhe nothando lwakhe nangokulunga kwakhe. Thina sazi kwimimangaliso, just miracles of God. Salvation ihamba ne-miracle. That is why funeka sibabize abantu bazi uYesu, ngoba bazobona ii-miracles of God ezimpilweni zabo. Zingaphi izinto ezimbi imfazwe uYesu asilwele zona usuka ngoJanuwari uze kube namhlanje kwinyanga ye-11. Zininzi. Simbulele indumiso ivesi yokuqala ithi bulelani kuYehova ngokuba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Verse 2. Mabatsho abakhuluwa bakaYehova, abakhululayo esandleni sombandezeli. Abakhululwa. Thina sakhululwayo emakhamandeleni, wasiseva wasizisa kuye. Thetha nathi verse 2. Sakhululwa esandleni sombandezeli, sikuYesu. Verse 3. Wababutha emazweni empumalanga nasentshonalanga, entla naselwandle. Wasibutha wasizisa kuye uYesu. Masimbulele uYesu ngento ezininzi. Ezincinci zifuneka sizibulele, siye kukhalaza. Sibulele kakhulu, ngakumbi, ngokusivusa. Impilo le esiphilayo, this gift of life, masimbulele uYesu ngayo. Ivela kuye, nguye ongozeli, nguye ongalali egadethini. Eyesibini itsho indumiso 3 verse 5. Itsho ithi njena siyalala siyavuka singokhuselwa kuye. Genesis 1 simbulele uYesu ngoba wasedala ngomfanekiso ofana nowakhe. Sinomfanekiso kaThixo thina, senziwe safana naye, sisenziwa nguye. Khuthazeka ukuthi wena noba kungaze ubetheke wenze njani, ubetheke zizinto zomhlaba, kodwa wena umfanekiso wakho wenziwe njengomfanekiso kaThixo, udalwe nguThixo ngokaThixo. Wathi wawugqiba nguvesi 27 lo wathi senziwe ngomfanekiso wakhe. Ivesi 28 ithi wathi wawugqiba usidala wasisikelela. Sisikelelekile manti. Angasidale njena silahle ba, wasisikelela. Masimbulele ngentsikelelo. Sizibale ngazinye. We must count our blessings one by one. Wathi wawugqiba wasinika ubungangamsha, ubukhosi kuyo yonke into esemhlabeni. This authority awasinika yona, singathi ayisebenzi, masiyisebenzise, masiyipractice njalo. The authority sizithethe izinto ezifuna uzenzeke, sithethe to situations. Singathi hayi ilizwi likaThixo alisebenzi kum, kodwa singabazalwane. Liyasebenza. Nobu bukhosi buyasebenza, masisoloko sibusebenzise.
silisebenzise ngoba singabantwana bakhe. Usiphile ngokwakhe, uthando lwakhe kuthi. Uyasithanda mani uYesu. Genesis 2:7 wathi xa esipha umoya wasiphefumlela. Siphefumla nje kungenxa yomphefumlo wakhe. Xa sidalile uyawasiphefumlela. Sitsho njani thina? Into ezininzi thina esizithethayo azitsho into yokuthi nje sihamba ngokweBhayibhile. Makhe sithatheni iBhayibhile ngenye ixesha silande apha, ngoba thina sinayo nento yokuthi akasithandi, akasikhathalelanga, kanti ngelo xesha siphefumla umphefumlo wakhe. Njengoba sikwazi uthetha njena kungenxa yakhe, umphefumlo wakhe. Wawuthatha umphefumlo wakhe ukuthi asisekho emhlabeni. Masimbulele uYesu ngezinto zonke, simbulele yona. Sithi sihamba njena sihambe sinombulelo, simpraise, simdumise kunjalo. 1 Corinthians 2:16 ithi ingqondo le yam nawe. If ingqondo yakho yasebenza ingqondo yam nawe, masimbulele uYesu. We have a mind of Christ. Sinengqondo yakhe, siyiphiwe nguye, ikhuselwe nguye. Kukangaphi sisihamba sidibana nezilingo, neewari, neembandezelo, neenxwaleko ezifuna uthatha ingqondo yethu. Ayikhusele uYesu. Wathi hayi kaloku le ngqondo awuzuyiphatha kaloku. Bamba amahashe akho Sathane kwaba badalwe ngomfanekiso wam, ndabapha nengqondo yam ngabama. Masoloko simdumisa. Sithi ungcwele Yesu, akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe. Kubo bonke oothixo basemhlabeni akekho ofana noYesu Kristu. Phakamisa yena empilweni yakho. Kuba ngavela le, ungabathi hayi nako qalekisiwe. Uthi hayi ndiqalekiswanga mna, ndadalwa nguYehova wansikelela, sikelelekile. Wathi Genesis 1:26, verse 27 and 28, wathi qhamani nande gcwalisa umhlaba neentsikelelo zonke, nantoni noyifunayo emhlabeni. Khuthazeka namhlanje zezi scripture ukwazi ukuthi njena mna uYesu uthe undiphe abantwana, andisoze ndiswele emosini. Zonke izinto zam nazi ndiziphiwe, then connecte nayo. As iscripture esi sakha into ayibhalile, isithembiso esibhalileyo, iintsikelelo azibhalileyo, thina masizidibanise ngani, sizifunde, sizikleyime, sithi according to this and that. Siyabulela ngelizwi lakho Yesu. Nali ilizwi ngiyalikleyima, ilizwi kwisimo sami. Ilizwi lakhe liyasebenza, linamandla ilizwi lakhe. Sithembiso zelizwi lakhe neentsikelelo siphezulu nazi ziseBhayibhileni. God bless you. God bless you. God loves you. Ubalulekile empilweni yakhe. Sibalulekile empilweni kaYesu thina. Nkosi.